Ania z Rolnika nagle pokazała to zdjęcie. Rodzina już w pełnym składzie, Ania z Rolnik szuka żony pokazała zdjęcie z naddziecięcego łóżeczka. Na wzruszający kadr zareagował Jakub. Ania i Jakub z Rolnik szuka żony już dawno zaczęli odliczać dni do narodzin swojego pierwszego wspólnego dziecka. Fani także czekają na każdą nową aktywność rolniczki i jej ukochanego. Kto wie, może właśnie wtedy podzielą się wieściami, że właśnie zostali rodzicami. Ania właśnie zaskoczyły wszystkich nowym zdjęciem. Czy jej synek jest już na świecie? Ania z Rolnik szuka żony pokazała zdjęcie z dziecięcego pokoiku, Ania i Kuba poznali się w 10. edycji Rolnik szuka żony, która nagrywana była zeszłego lata. Pod koniec roku obwieścili, że spodziewają się synka. Chociaż zdradzili, że maluch przyjdzie na świat wiosną, to jakie imię dla niego wybrali pozostaje jeszcze tajemnicą. Niedawno Ania z Rolnika wyznała, maj w tym roku jest wyjątkowy dla mnie. Rolniczka świętowała wówczas swoje urodziny, ale także zdradziła, że to właśnie w tym miesiącu urodzi się również jej synek. Kto wie, może zdąży świętować z nim już swój pierwszy dzień matki? Fani czekają na każdą wiadomość od Ani z Rolnik szuka żony. Tym razem zaskoczyła wszystkich zdjęciem, na którym widać ciążowy brzuszek i przyznała. Ania z Rolnik szuka żony pochwaliła się zdjęciem ciążowego brzuszka już na finiszu ciąży. Kadr, który opublikowała w sieci, obejmuje także dziecięce łóżeczko i przygotowane dla dziecka ubranka. Jakub udostępnił ten wpis również u siebie na Instagramie. Wszyscy już nie mogą się doczekać, aż zobaczą podobne zdjęcie, a na nim ich wymarzonego synka. Ania i Kuba z Rolnik szuka żony cieszą się ostatnimi chwilami przed narodzinami swojego pierwszego wspólnego dziecka. Ania zostanie mamą po raz pierwszy, z kolei Jakub powita na świecie swoje czwarte dziecko. To będzie jego drugi synek, ponieważ ma już troje dzieci z poprzedniego małżeństwa, dwie córeczki i syna. Niedawno Jakub z Rolnik szuka żony pokazywał, jak spędzał z dziećmi majówkę. Za rok będą już ją spędzać w większym składzie.